Anong ginagawa mo? Hey, Dada. Ay. Hey, anong gagawin mo? Saan punta? Ano? Hello, cute naman. Hello, cute naman. Hello. Oh, where are you going? Gabang? Kabang? Ay, talagang pinisil na agad yung ano, oh. Nahinog na. Tingin. Akin na. Kutsilyo. Kutsilyo ba? Hello. Oops, bawal. Are you feeling surprised? Are you feeling surprised? Yes, I am. Wait lang. If you're surprised, you can guess. If you're surprised, you can Hey, say bebe. oh. Tabi. Oh, gusto mo po. Po. Sayang na, para kain na. Daddy. Hey, Daddy. Oh, Daddy. Hey, Daddy. Kuya, Daddy. Ikaw na naman gumamit niyan. Sa'yo. Ito kasi nabitawan mo na nung inangat-at mo. Yan na nga sa'yo eh. Ingat ka din mo. Yan angat ka din mo. Huwag kong ano ha. Ikaw. Saway. And when you walk into the right,